Vidiš, da je bolj neka. Ja, nekaj zelo mirnega. Sta skoncentrirana, le. Sem mislila, da je to. Jaz klasike, gremo! Naša je odpadla. Ej, draga moja, vidva sta tako moderna, vidva sta sodobna, vidva sta tako univerzalna, unikatna, da besta, kakšen žur sta naredila. Sem perfekten. Mislim, če bi kdaj izpustil v svojo bajto harmoniko, je to telete. Bravo. Hvala. Imam jaz, ti se V vama res vidim nek potencial, neko vizijo in to, ki je premalo trenutkov, ki so nepozabni, ki se sprostimo, ki res uživamo s prijatelji. In jaz mislim, da vidva sta tak trenutek, ki bo nepozaben Daj bo čakati, kaj povejo, pa bo... in ki se zasluži tole. Evo, Fred, glej to. Harmoniki, zlati gum! Aj, se res bi se pomislil. Madonca! Čestitam, super sta bila. Zdaj sem pa že sama sebe presenetila.